Hoi anō rā, kei te tuwhera tonu te miru ki Rarotonga i tēnei wā, me te aha, kātahi anō te pānui ka puta i te Manatū Ahurea o Rarotonga. Ka tae atu te kapa whakaihuwaka o Te Matatini a Ngā Tūmanako ki reira, kia tū rātou ki te ahurei Te Maeva Nui ā tērā marama. Anei rā a Mānia Clarke Mamanu i te moutere o Rarotonga. Ko Constitution Celebrations te ingoa o mua o ngā whakataeranga ā-motu nei i te whakamanatanga noho motuhake o tā rātou kāwanatanga i te tau 64. Te mataora nei mātou i te ʻētere karaka ē kua ʻāriki mai tā tātou ʻānau nō Nū Tīreni mai, te pupu kapa haka nō te Ngā Tūmanako, ka ʻaere mai rātou ki Rarotonga nei nō te kaipaepae atu anga i tā tātou tāmataora o te Tamaeva Nui. I tapaina kē ki te ingoa Māori o Te Maeva Nui e 20 tau ki muri. Tā tātou peu Māori, kia ʻakatina mau tātou i te reira i te tākotaʻi ia tātou. Nō reira, te mataora nei mātou, te tere mai nei a Aotearoa, e mātou i Rarotonga nei, e te ʻangaʻanga kāpiti nei tātou i te ʻakamou i tō tātou aroʻa, e te parau katoa i tā tātou peu. I tua atu i te tū o Ngā Tūmanako ki te papa tūwaewae hei te pō tuwhera me ngā kapa iwi taketake atu e noho ana i konei, kua tonoa rātou ki te whakatūtū mā runga taraka, mā raro rānei, ki ngēnei tiriti matua o te tāone hei taua rā tonu. Kāre e kore, ka tino harikoa ngā iwi o konei ki te kite i tētahi rōpū Māori. ʻĀe, mataora au te ʻakarongo anga, te ʻaere mai nei rātou, e ʻaere ʻua mai ana rāi te kapa haka. I te mataʻiti ake nei, kāre e kapa haka. So, oh, mataora. Oh, ka mataora te ʻākarakara i te kapa haka nō Nū Tīreni mai. Ka rikarika mātou i te ʻākara ia rātou, nō te mea, tā rātou peu, tā rātou culture, te ʻīmene, reka tikāi, mataora, oraora. Oraora te ʻīmene me ʻīmene mai, and komakoma, komakoma te Māori Nū Tīreni. Kia tae mai te rōpū, koinei te rōpū i wikitoria rātou i Te Matatini i tērā atu tau. E ono rā te roanga o ngā whakataeranga, ka tīmata ā te 30 o Hurae ki te tuarima o ʻĀkuhata. Mānia Clarke Mamanu, Te Karere.